Drwy gydol y dydd, i ni'n adeiladu tuag at uchafbwynt. Dyna beth i ni wedi bod yn neud. Ar ddydd Iau diwrnod ola y sioe fawr yma yn Llanelwedd. Rob Jones wrth yn ochr i, wyt ti'n timlo fel sut ti'n dringo ysgol trwy'r dydd Iau? Odyn, i ni yn dringo yma. Ond mae penderfyniad wedi cael ei wneud yn syndod. Ac yn gloi fyd, dyw Cath Davies y beirniad, dyw i ddim yn hongan bwyty. Mae'n bendant ac yn siŵr yn ei barn. Ac fel i ni'n deallu ar hyn o bryd, enillydd Prif Bencampwriaeth yr adran Ceffylau Rhanfrid. Ar hyn, dwi'n digon siŵr bod y penderfyniad wedi cael ei wneud yn glir yw i Sandy Anderson a Thistledown Precious o ddigaseg fagu enillodd yr dosbarth na. Gareth Lapping sydd ar ei phen hi yn bles iawn, cwtsh fach i'r beirniad. Gyneiliad gwerthfawr iawn yn sicr. Bydd e'n werthfawr i Sandy sydd wedi magu'r eboles hyn. A Gareth Lapping wedi wneud camp ardderchog fan hyn yn dangos Thistledown Precious ar ei orau ar ran Sandy Anderson. Ac unwaith eto, yr ymddiriedeth yma rhwng y person sydd yn berchen a'r person sydd yn dangos. O, di wir, ie. Gofio, mae'r gwad sydd wedi creu y gaseg hyn, Rendine Royal Charm, ac allan o Thistledown Annie Lennox. Wy'n werthu'n tyma bach, ni o hyd yn sôn am Sandy Anderson a pwy mor llwyddiannus mae fe yn yr adrannau Cymraeg pur. Ac ni ddim wedi gweld lot o fe blwyddyn hyn, ond boom, dyma fe yn troi i lygad at yr adran Rhanfrid. Dwi ddim yn aml wedi cael dim byd Rhanfrid, ond dyma Sandy yn llwyddiannus to wrth dechrau troi i lygad a cystadlu yn y cyffil Rhanfrid. Ac allu di ddim wneud lot well na'r tro cyntaf yma yn y sioe frenhinol. And we're taking the reserve champion in the Welsh Partbred is number 1389, Mandy Godden with more for Peter Pan. So many congratulations to you from Pembrokeshire on winning the reserve champion in the Welsh Partbred. And as we conclude our competition here in the main ring, maybe I would wish to thank the judge who's had a very good morning today, and Kath Davies from Ceredigion. So I hope you've enjoyed the excellent horses we've had coming through with the quality, and you've been pleased with what you've seen. So diolch yn fawr iawn I chi am bod I wediadau hefyd i'r stewardiad hefyd, and thank you to the stewards as well for stewarding the section. So please give your appreciation to the champion here that we've had in the Welsh Partbred, which was number 1369, Sandy Anderson with Thistledown Precious. Wel, y gaseg fagu a thahi ar hyn o bryd I chi'n edrych ar Bencampwriaeth yr Rhanfrid Cymreig. Dyma ni Thistledown Precious yn eiddo I Sandy Anderson. Fe yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn ac yn berchen ar geffyl ardderchog a gwerthfawr iawn. A gwaith gwych fyna gan Gareth Lapping. This group. Right. Okay. So this group, if you will, just watch the horse. So this group here is in the Welsh Partbred, which was number 1369, Sandy Anderson with Thistledown Precious. Y gaseg fagu a thahi. Dyma chi, I chi'n edrych ar Bencampwriaeth yr Rhanfrid Cymreig yn 2026. Thistledown Precious yn eiddo I Sandy Anderson. Fe yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn a bellach yn berchen ar gaseg gwerthfawr iawn. Gwych o waith hefyd gan y dangosydd Gareth Lapping. On the last group over here. Right, so fast, good, so good.